Goodbye Tonga. Here we come, Ewa. Here we come, Ewa. Koe maloi tau mai pungpungin. Maloi lele i tonga hone kotoa. Koe MB one mato ni. Whanonga te le tiomat matonga ki he punga whanua. Kuspai tonga. Watawangi pehika ke mao tuku waka i ewa. Toa mai kotai. Deu mai e funga whanua ko ta pehe le tiomat matonga ke tau ki tua nei ewa i he pui aho ewa koe ni patau toki i whoki mai ai le tio ki loto nuku aloha ka koe unu atu ni ai MV o ne mato ke mau whanonga ki he funga whanua i he pongpongin.
mana tu mai man ko lau ne mo na tika ki hawa e paka misi ni ne mo alo alo pe Tina fare ka ona te whaka moa i koe koe tu tae waka ki e whunga whanua te ke hanga o tom a pui mai au koe matai pika pe palu koe matai pika he ongo kua. Kau hanga e au te ua ki e hapu kau hanga e au lai vi e te hapu ki ke pia. Lai tōni.
Okay, hari ko mapahinga ko mo to. Yes. Kung makahaay. Noi voisi kamata ko kolomaile, ma uferro. Ko Amelia se tokai makafi. Pa fofa tahi mo kolau pataon ke mo kolau mo eiti ke mo tuta lo ki taulanga ko na fatwa o fatu ke mo to. Malo apito Amelia o falahiatu. Kino kore ka ono te whakamo'uai. Kamata ke ki I mate te tau laivi. Mate whakataha pe mo e lele mai e tokotoka ko vilua.
ofu atu ka tau toki kau whataha me he taulanga nā whanua i e bongbongini pe o palai atu ke me mi whakotoa. Mo mea.